Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár adoror Rohingya mozlum báiyain, onorá bála asó né? Onorá ze ziyót asó, yían mazé Allar héfzo amanot asó bóli dua gorír. Hás gorí ekkán topik loiyóre aiccí, onorár muúntu házir óiyi. Onorá sobor goríyoré díyan lagai, han lagai, mon lagaiyóre onorá fúniba mehérbani gorí. Kiyólla hoitó gilé aziya só añárar mozlum maa bóinaindór hálot. Onorá bekkúne fottí ek bái ki gura hó, ki bura hó, fottí ek báiyor sogór sámne aziya hondilla zulúmor, aziya hondilla hoctho far, aziya onorá dehódde éçe bútore fottí ekzone báfiyoré onorá só, aziya añárar maa bóinaindór hálot hondilla de yían. Háli aññí laifór mazé yó hoilám, hás gorí onorá bídiyo cíyar goríba sóafor niyote. Kiyólla hoilé nozané dé báiyaindóttun zani fare fán, onorár uggúa cíyaror zoriya, nozané dé báiyainde, nófuné dé báiyainde, nozané dé íba zani faribóu, nófuné dé íbaye fúni faribóu. E hotállai mor adoror Rohingya báiyain, onorá bídiyo cúru óite ahér foijjonto saibán, aññí ki hoitó saidde. Añáráttu ehón gorá foribóu dé ki? Añára ehón gorír ki? E hotállai mor Rohingya báiyain, hás gorí ziín néki añárár mozlum maa bóinain, decót bidecót zará añár bídiyogun dehór, onorá fottí ekzonoré añár torfóttun salam ar dilottún dua. Hás gorí ekkán rikuwes goittó aiccí, honnán rikuwes án hoilé, aziya só añárár maa bóinain ziín Arkanor bútore ziín begór gorí félaiyé, ek nombóror mazé ítararé onorá ze ziyóntu faro, zeéngorí faro, ze honó forkare onorá hósala do, modot goró, zeddúr faro eddúr taawon goró ítararé, ar ítararé onorá rabta goríyoré ítarar feçor hóbor lo. Onorá hás gorí ze zagat óiba ó, zedún baáror kentrir mazé añára así, añára fottí ek báiye añárar mozlum maa bóinainde hái farer né nofarer, ítarar fottí ek báiyollái añárattún hóbor rakonnán zoruri. E hotállai mor adoror Rohingya báiyain, hás gorí ziín mozlum bái bóinain kemp, ziín néki añárar Arkanor bútore gór furi félaiyé, aziya górottún begór banai félaiyé, endilla kissú maincór yadgari goríba. Dusára nombor part, ziín néki añárar mozlum maa bóinaindóre zalem Buddhis ókkolé ziín guli mari, guli laiggé, kissúr hátot laiggé, kissúr théngot laiggé, kissú cínat laiggé, endilla kissú manúic zinda asé Bangladecór mazé foóñiccái, endilla kissú manúicor elacollái onorá hás gorí age boçíba, diloré sáf goríyoré onorá taawon goríba. Ekzone nofarór eri problem nái. Dui bái milo, dous ahábab loiyóre, bekkúne solla mocóra goríyoré onorá kissú taawon fathó. Ar taawon ín fathé biccót onorá hás gorí gom manúic saiyóre taawon ín fatháiba. E hotállai mor adoror báiyain, onorá bídiyo cíyar goríba. A báiyain, cíyar goríte honó thiañ nolager. Duiyán thaim bála hamor mazé lagó, sóafor niyote. Aññí fottí bar hoóir, fottí ek zagar mazé hoóir, laifóto, bídiyoto, e hotállai mor báiyain, onorá sóiyi niyot loiyóre bídiyogun cíyar gorí só, onorá duniyair mazé aijjor faiba, ahératot faiba. Onorá modot gorí nofarór eri, lékin onorár uggúa cíyaror zoriya ar uggúa modot goré dé báiyor hañsé zodi foóñiccé dé óito gilé bídiyo, ó báiye zeddúr modot goríyoré zeddúr sóab faibóu, one uggúa cíyar goijjó dé, sóiyi niyote goijjó dé óile, oneyó eddúr faiba. Allar bándalor mazé honó una nái. Allar bándalor mazé honó una nái. E hotálla mor báiyain, sóiyi niyote onorá bídiyo bec bec cíyar goríba, koment goríba, ar zodi faro dé óito gilé hás gorí onorá solla mocóra goríyoré mozlum maa bóinaindor sogór faníre fuñsíba, e hotálla mor báiyain nozane dé hóbor ítararé zanai don, onorár uore zimmadari, nofúne dé ítararé fúnai don, onorár zimmadari. E hotálla mor báiyain ethék nogoríyoré, sóiyi niyot gorí, sóiyi súafor niyot goríyoré onorá vídhiyuwa cíyar gorí soó, onorá duniyair mazé yó kamiyab óiba, akérator mazé yó yían ekkán súafor zoriya bonibóu. E hotálla mor báiyain, plís, onorá vídhiyuwa cíyar gorí diba, sópot goríba. Onorár harone aziya abas tulí farir, onorá aziya sópot goijjó bóli, doiya maiya goijjó bóli, aziya mozulumor maa bóinaindor hóbor hoói farir, mozulumoré sogór faní fuñsí farir. E hotálla mor báiyain, onorá Allaré sai, nizor uggúa koume, nizor uggúa báiye kissú koumor fáida goittó sar, e hotálla onottú yó sáñt don zoruri. E hotálla mor báiyain, vídhiyuwa bec bec cíyar goríba. Honókkán gollot óile maf gorí diba nizor mozulum bái hísafe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.